Hayi ke kubhizi eDurban namhlanje bethunani Hollywood Bets Durban July 2025. Abantu baphasana i-celebrities ziphana zigqokile ke izinto zazo ezinhle ne-girls ke eziziphandelayo ziphana zinhle. Abantu baphaso i-chances zodibana nomfana okanye nabafana okanye noodzedze abazawuspoila sana ziphezulu. But anyways ke ichomi okanye i-former friend kaVuyokazi Nciweni uVicky naye upha eDurban ke sana ebe live this morning wachaza ke ba umke ngongxama eKapa khangenze nwele khangenze nenzipho. Inye into endiyethukileyo ke ngeyoba inwele zakhe akazithenganga kuVuyokazi, so i-friendship yabo kuyacaca nyani uba iphelile because she's not even following eza pages zikaVuyokazi. Namakhe sive ke sana uVicky nangu apha ebhizi ke efuna nabantu abanothi bazosela kunye naye pha eDurban. Hi, Buddy. Guys, who's in Durban? My hair, I know, right? I haven't done my nails, guys. I need to go do my nails in a few. I have tagged the lady I bought the hair from and the lady that installed me. Sana, there's Jaja and I'm without nails, like there's Jaja. I'll be doing my nails shortly. There's Jaja. The thing is, with this trip, it wasn't planned. A friend of mine was like, let's go to Durban. So, Ben Ganzanga, nothing. And I did my hair here in Durban as well. So, Ben Ganzanga, anything. Guys, like, what's happening in Durban? Can someone please give me at least one nice place I can go to today? Because it's all on Dendalala. Whoever's in Durban, let's have drinks. I can't be drinking alone. My friends are busy working. Thank you, boy team. Cocktails, whatever that is drinkable. It's Saturday. Don't worry, I'll take care of the bowl. If you're in Durban, I'm still in, guys. I'm still in. Hayi ke utsho ke uNomvinki Vongo uthi ibi-trip eplanwe last minute le yakhe ba aye eDurban nge-weekend yeDurban July. But anyways ke inwele andiyazi noba ke nazo uphele ezithenga kwapha eDurban okanye usuke nazo eCape Town kule nto ke babendithe ba khangazithenge kwakuVuyokazi, mhlawumbi nazo ke uzithenge kulaa ndawo ebefakela kuzo. So yeah, anyways kodwa ke akazilandeli pages kaVuyokazi. Andisakhumbuli noba yena noVuyokazi basalandelana na, but okuqalelo nyaka akusekho communication ibonakalayo between them. And kukhona ke imini waye live ngayo uVicky watsho wathi usezawuyenza i-live like athethe ba ithini into, but ke noba waphinde wacinga uba makayeke because uzotrenda. Singenza inqwaba ye-videos ngaloo nto leyo, so mhlawumbi ubaleka kwaloo nto. Anyways, khanike nakuba nicinga ntoni ngoVicky being in Durban this Saturday Durban July. Mhlawumbi ke uyazonwabela nje neetshomi zakhe akho nto ibitheni. But mamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Goodbye.